Jumbai balai rang Bukik Silek. Oi, Allah, oh. Deh, deh. Awak gaek-gaek capecok sakik pinggang. Malah denek ka buruak patang kah. Ceknyo kini ka buruak je. Buruak lah langang kini. Eh, aduh, leh. Ko lah siap sado ah. Nan tolong manyantet, ko lah siap lah boneka. Lah ka basunek jadi. Ha, pisau maja cukuik lah ha. Iyo, bahayo efek corona gini. Jari awak ni. Percuma urang dapek piala tukang urut terbaik ni. Kopi labiah lah. Jadi kopi dah cari. Katibo si Denik tu buko mah dapek bali rokok kan. Bilo lah ka panai bawartel lah, lah gadang. Inyo alun babuah lah, tapi lah gadang. Eh. Kadang sakik-sakik tu mah. Lah buruak ciek lai dah. Oyu dah manjanji nyo utang eh. Kana dah dah. Lah buruak dah sampai mak alam ciek dah. Di rumah lah. Wajar. Nyo kadang-kadang gacok nyo dak di rumah. Tapi, pai den kian dak eh. Dah iyo lah bajanji lu nyo. Kian dah lah. Ati nyo dak tu nyo rumah ko. Ko mangoreh sinan. Mak Lam. Assalamualaikum. Halo. Eh, halo. Ku deh. Mak Lam. Tak rumah urang lah. Tengah lah. Mak Lam. Mak Lam. Tu urang lah. Apo dia lah? Mak Lam. Mati ke masuak lah. Tak ado juo lah. Kama lah Mak Lam eh? Tang nyo bajanji jak. Dibuak sanjo siko dak ado. Jakek dak lah ado tagantuang. Hah, kua lah kah? Juara satu pijit online dunia. Wah, hebat lah Mak Lam ah. Baa lah caro ko. Tibo nyo badan nak panek-panek. Iyo, awak iyo, weh, lah ko kopi dio setek. Pek-pek setek kopi. Kua lo ko. Ka Citra urang gek ko. Lah, aman yang buruak dak lah. Guntiang, pisau, minyak herbal wangi sadunia. Oh, iko apo dak? Ko dak iko ilmu urang gek siko. Ko lah, boneka. Ah, pek main nyandak mah lah. Tak andan tibo urang gek lah. Ko panjaik. Ayo, sarawa den cabik dah, sarawa kaladang. HP. Yo, sakuak dah. HP nyo. Itu dia. Kalau racun. Racun. Kuntiak nyak uruk racun urang gek wah. Parah urang gek eh. Iyo dak masuak di aka. Guntiang bagai. Lai dak urang apo urang gek. Kuntiasi. Kuntiasi. Urang nan labiah-labiah urang pakai guntiang tu. Tu panokok bagainyo. Ah, ku. Dak, aku ambiak kanai, nak iyo pakai panokok ang. Kua lo ko. Deh, iyo lamak lah mah. Adeh. Dek, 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 bukannya. Dek, dek, dek. Kua lo ko. Dah apa? Lisuk di langik ang duduik, babarapo taun ku siko ko. Ki salamonyo siko lah, taimpik daruang ko dinyo. Eh, dak berperi kemanusiaan langik ang. Biar dah jadi dukun siko lah. Oh, urang mandi deh. Apo lai? Sarang Salim ah. Dah. Tak tahu, Jan. Yo, pulang ya. Ya, ka mandi ya. Mona, hari Jan ah. Ya, ado urang. Aleh. Ma, kotak biru lah. Dah pendek, dah habis lah. Patang lai, patang, jam 4. Oh, oh, yo. Ha, lah tigo tulang, tigo dua. Kini? Yo. Kini pai uruk? Yo. Ado tampek uruk. Ha. Yo, yo, nak. Dia lah dak duduak. Pai tu, balik. Wah, nak uruk lah. Panek-panek dah. Jan, Jan. Wah, wah. Tukang urut. Yo. Ha, masuk. Wow. Satu urang tibo lah. Patuiklah banyak pai si Pajong. Tak ado urang nan uruk. Oh, uruk. Ya. Ya, ka uruk. Ka uruk. Salah. Bakulah, bakulah nak. Ya. Iko lah makan nak pagi tadi dah. Lah, buang lah. Uruk. Ah, sudah. Sudah. Ko, duit, duit lah. Duit lah. Wah, lah. Jan, jan. Jan. Dari ma? Pai mandi. Karik-karik di sapu ni lah. Si Wan, Ladiang. Ah. Bakariknyo, sanak japak nah. Tu mama lah. Si Jis, oh, sama. Si Jis apa? Si Jis apa? Tu, manga mari. Pai uruk. Pai uruk. Ah, lah. Salah. Maaf. Itu, Pak, tulang, tulang. Tulang. Tulang, iyo. Buyut lah sumber silang. Ayo japak uruk nah, lah. Kalau, Pak, aku tak citra sikit. Eh, dak. Tu, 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 orang rumah dah bukan mah. Ya, ambiak dah telah. Siko dia. Bapanokok, Pak. Oh, aku manokok, Pak. Aku di sinan. Siko dia, siko dia. Jadi, jan bapanokok dah pikir siko dia. Buruk. Ah, awak lo, ka buruk. Mati amat. Idak, siko dia, siko dia. Dah, bisiak se lah, Pak. Selalu. Bisiak. Dak, kini se lah. Nyo tu, nyo tu. Kini se lah, kini se lah, siak lah. Alun ado pelanggan dak tadi lai ko. Kuyo gak bayu panyakik ang yo. Tasumbuik tulang ah. Balakang, Pak. Balakang. Lah, Pak. Wah. Lah ka mati kau. Lah, Pak, lah, Pak. Wah. Dih. Lah, Pak, lah bayia, Pak, lah bayia, Pak, lah, Pak. Alun ado sanang se lah, dah, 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 aku lah ado pelanggan ko. Dih. Alah, Pak, ini lakang ku, Pak, alah, alah. Lakang. Alah, alah, dih, dih. Dih. Iyo, dih. Alah, dih, dih. Alah, Pak. Lah, ang lai, ang lai. Dak, awak lai dak sakik, Pak. Iyo, ang juo sakik, eko nyo lah, lah. Dak, Pak. Dak lah, iyo, kan. Dih, lai dak sakik. Iyo, dak, dak sakik dah sini. Iyo lah, iyo, iyo lah sakik. Dak sakik dah lah. Awak lai dak sakik dah, Pak. Iyo, iyo, iko, tapi sakik ang. Lah, duit, duit sinan. Kana azab den, Yang. Dih. Lah, sanang siang lah. Tak tangguang dua panyakik, panyakik, panyakik iduik ilmu ang salamo iko ah. Eh, jan kareh-kareh nah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Huh. Di, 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 di. Oh, ni. Ampun, Pak. Ih. Tidak, Pak. Oh, ni. Wih, kuyo bawa ayu panyakik ang lah. Ih. Wah, kuyo semaler. Mak. Ah, Mak. Jadi ibu, Mak. Nyak, nyo nak rang buruk, Mak. Tu lamo bana, Mak, sinyo. Wak tolong se ko. Baburuk kan. Nyak, ape, Mak, dah bawa dah dak ko, Mak? Ape, Mak? Panjaik. Ko apo untuak anak ko tabawa lah diak banai ko. Ndak awak nguruk dah. Mak ah. Hah? Indak nguruk. Ndak dah. Awak ka pai nguruk lu kamari tu ngah. Wah, lu kah? Juara satu pijit dunia. Anu nado pelanggan dak tadi gaya ko. Ya lah, ang lai. Ya lah. Ang lai, ang lai. Ndak, wak lai. Dak sakik kan? Iyo, pulang lu, pulang lu. Indak, Pak.